Чӑвашсен «Асам» кинофестивалӗ малалла пырать. Унта конкурса хутшӑнакан фильмсене кӑтартма пуҫларӗҫ. Иккӗмӗш кунхи пулӑмсемпе тепӗр сюжетра паллаштаратпӑр. Конкурса тӑратнӑ ӗҫсене Чӑваш наци библиотекинче тата чӑвашсен электронлӑ тата кинодокументаци архивӗнче кӑтартаҫҫӗ. Вӗсене куракансемпе пӗрле жюри членӗсем, чӑваш культурин паллӑ ҫыннисем, кино енӗпе ӗҫлекен ӑстасем те пӑхаҫҫӗ. Конкурсра 27 ӗҫ. Жанрӗсем тӗрлӗрен: илемлӗ, документлӑ картинӑсем, кӑҫалхи ҫӗнӗлӗх тата анимациллӗ фильмсем. Чи пӗрремӗшӗ Юрий Сергеев режиссерӑн «История великого народа» документлӑ илемлӗ фильмӗ пулчӗ. Асанне, ӑҫтан пулнӑ-ха эпир чӑвашсем? Чӑваш чӗлхи нумай-нумай ҫул каялла пуҫланса кайнӑ ӗнтӗ. Ваттисем каланӑ тӑрӑх, пин-пин ҫул ытла иртнӗ унтанпа. Асӑннӑ ӗҫре историксемпе ӑсчахсем чӑвашсем епле пулса кайнине сӳтсе яваҫҫӗ. Режиссер интервьюсемпе тата ҫапӑҫу сценисемпе, картографипе анлӑ усӑ курнӑ. Диафильма эрнекун 16 сехет те 25 минутра электронлӑ тата кинодокументаци архивӗнче те кӑтартӗҫ. Фестивальте ҫавӑн пекех конкурса кӗмен ӗҫсем те пур. 20 ӗҫ тюркское кино тытӑма кӗрет. Горный Алтай пултарулӑх ушкӑнӗ ӳкернӗ Богозон документлӑ фильма кӑтартрӗҫ чи малтан. Асӑннӑ ӗҫ пӗлтӗр Пӗтӗм Раҫҫейри ҫынпа тӗн фестивальте пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫут ҫанталӑк вӑйне ӗненекен Алтай халӑхӗн тӗнӗ пирки каласа панӑ ку фильмра. Конкурса кӗнӗ чӑваш фильмӗсенчен пӗрне Александр Степанов пӑртта ӳкернӗ «Чакӑр куҫӑм шӑпана» фильма жюри членӗсем хӗрсех сӳтсе яврӗҫ. Пирхалӑх культура шайӗ ҫак шайра кӑна-им вара? Унта пӗр положительный герой ҫук-ха ведь, Эдил Марли Суулу шучӗпе конкурсра тӗрлӗ шайри тата тӗрлӗ пахалӑхлӑ фильм пурри унӑн пӗтӗмӗшле лару-тӑрӑвне хаклать тет. Вӑл Кӑркӑсстанри Бишкекри тӗрӗк халӑхӗсен конгресӗн президенчӗ кӑна мар, кинопродюсер та. Ун шучӗпе паянхи кино коммерциллӗ ӗҫ. Ҫавӑнпа та лайӑх пахалӑхлӑ кино ӳкерес тесен патшалӑхӑн хутшӑнмаллах. Паян хаклӑ техникӑпа усӑ курмалла, кино шайне вара халӑх хӑех суйлать, терӗ Эдил Марлис. Леонид Трифонов режиссер унччен япӑх аппаратурӑпа ӗҫленӗ пулин те лайӑх фильмсем ӳкернине, кун пек мероприятисене хутшӑнакан ӗҫсене фильтр урлӑ кӑлармаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Николай Смирнов, Олег Цыпленков.